Angel, anong height mo? 5'1 daw po si Angel. Eh. Eh, eh, eh. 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 Oh, Divina, saka Aika. Ikaw, Divina, anong height mo? 5'4 daw po si Divina. Si Aika? 4'8 daw po si Aika. Go. Go, Divina, pambato. Wala pang power. Yan, may power na. Hey! Yan, may power na. Hey! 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 Low, Divina, go! Hey! Jeno, anong height mo? 5'9 si Jeno. Ikaw, Louie? 5'6 daw po si Louie. Go! Magkaka-power na yan. Chris, anong height mo? Ano? 4'11 daw po si Chris. Oh, yung tigasin na ano, tigasin na ano, budots. Si Ronje lang. Hey! Yan, nawawala ng hiya, nawawala ng hiya. Hey! Hey! Incest, anong height mo? 5'4. Pinag-isipan pa. 5'4 daw po si Incest. Go! Power. Hey! Ron, anong height mo? 5'6. Ikaw, Jan? 5'6 din si Jan, ikaw? 5'7 si Miko. Bagong member, bagong member. Power, power, power. Eh! Pagalingan! Pagalingan, pagalingan. Dito kayo sa kita. Pagalingan ah. Eh! Okay, anong height mo? 5'3 daw po si Kai. Go! Eh, eh, eh. Eh! Pababa pa na, pababa, pababa. Lower, lower, lower. Emergency. JB, anong height mo? 5'5. 5'5 daw po si JB. Eh! Ano yun? Eh! Eh! Isa pa! Isa!
Ah, Elaine, anong height mo? 5 flat daw po si Elaine. Hey! Maika, anong height mo? 5? 5'2", 5'2" si Maika. Hey! Nala, anong height mo? 5'4" daw po si Nala.